Bismillahirrahmanirrahim. El-adedu. Babun el-adedu. Dibêjî yanî hada babun el-adedu dibe dîsa mübteda û tê cümlê were yuennesû tê wî cümlê pê xeberî bî. Tamam. Tamam. İnca aded min thelâthetin ila tis'atin. Ji sêya heta niha yuennesu me'al muzekkerî û yuzekkeru me'al muennethî daimen. Tên muenneskirin bi muzekkera re û muzekker muennesa re jî têne muzekkerkirin. Yani tam ters tên. Tamam. Mesela temîza mesela seb'e leyalin ve themaniyete yani temîza seb'e leyalin e. Ew ê leyal cem'a leyletê ye, leylet. Beriz. Leylet muennes e. Bêje edet pê re muzekeratî. Beriz. Bi muennesê re muzekeratî. Seb'e hatiye gotiye seb'ete. Beriz. Themaniyet hatiye temîza wê eyam e. Eyam cem'a yewmê ye û muzeker e îca. Ne were? Çimkî mufredê wan bêzekî. Beriz. Muzeker e, îca wê themaniyet yê muennes bî. Fêm kir? Beriz. Ve kezalikel eşeretu demekî ji sê demekî a yekî û du ji xwe li gora eslê ye yek û du. Bêdê ku ji sê heta niha ne were? A yek û du li gora eslê ye zaten. Muzekera re muzekere, muenesa re muenese. Ve kezalikel eşeretu ji eşeret jî eynî wiha ye yanî yuzekeru me'el muzekker ve yuennesu me'el muennes în lem turekkeb eger neyê terkîb bikin mesela nebêjî ehede eşere, îthna eşere, telate eşere terkîbê de neynî sadece eşera tenê be ew jî eynî weka sê heta niha ye yanî muzekera re muennesê muennesa re muzekker tê. Bêriz. Fêm dikî? Kê bêjî mesela eşr û leyalî navê eşretû. Kê bêjî mesela eşretû eyamî navê eşrû. Fêm dikî? Bêriz. Tam ew jî weka sê heta daha. Ema wextê ku murekkeb be û gora sê tê. Tab ehede eşere re got, îsna eşere re got, ew ê çaxê bi muzekere re muennes e, muennese re muzeker e. Yani muennese re muennes e, muzekere re muzeker e. Fêm dikî? Eşer bi xwe ha. Û ji xwe ehed û ehed û îslam me got ji xwe li gora sê ne damî, murekkeb bin ne murekkeb bin. Ê dinê jî ji sê heta niha nehe daxil, ew jî murekkeb bin ne murekkeb bin damî muxalefe sê. Sadece ê ku tefsîl tê de heye ku degihîştibe eşed. Wextê murekkeb be li gora eslê ye, ne murekkeb be ne li gora ters eslê ye. Fehm dikî? Wa ma dûne thelâthetî baş xwe bêje go kêmê sêya me goyeka yek û dido ê bêje li gora eslê ye. Ne were? Wa faîlun ya jî ededê sîxa faîlun ke thalithîn we rabiîn mesela heta tu bêjî thalithun rabiun ne were heta nînke gotî heta aşîrun jî diçe elel qiyasî daîmen vana li gora qiyasê ne. Ne were tu bêjî reculun thalithun imraetun thalithetun gora eslê ye. Fêm dikî? Û ji xwe me got zaten kêm bê sêya yek û du ji xwe hey gora eslê xwazî bira sîxa faîlun be ne sîxa faîlun. Û ja sîxa faîlun xwazî bira salis rabi xamis wana bin jî ew ji li gora eslê ne. Fêm dikî? Ve yufredu failun. Failun cana mufred yani bê îdafe. Bê îdafe. Tu bê thalithun, rabi'un, khamisun bê îdafe. Ew yudafu li meştuqe min. Ya jî tê îdafe kirin van ê ku muşteqê ji mesele thalithu thalathatin. Asa salis çi ye? Sêya çêbiye. Tu bê îdafe dikî bal ê muşteqê ku jê ye. Thalithu thalathatin. Ew li ma dûnehu. Ya jî tê îdafe kirin bal ê kêmê ji xwe. Thalithu ithneynî. Ew ya sî û badûne ya cana ma ê kêmê xwe mensûb dike. Thalithun ithneynî. Ê duduwa dike sê. Fehm dikî? He? Ana ê bêje mana wan. Mesela zaten wextê mufred be yanî salis çiqas zaten ê sêya ye. Wextê bê îdafe be. Mudafê bal maştuqe mînhû be thalithu thalathetîn mesela. Thalithu thalathetîn rabu erbaetîn yanî ê ê sê ê yekî jî ew ê. Yekî ji ji sêya. Yekî ji çara. Fêm dikî? Wextê kêmê xwe be ê ku mesele sêya dike çar. Eger thalith û îthnênî be ê dudoya dike sê. Rabi û thalathetîn be ê sêya dike dudo. Û ji xwe zaten dest pê bike zaten dest pa kêmê ê kêmê xwe dike se mana wî dike mesela thalithun îthnênî ê dudoya dike sê. Rabi'un thalatheten ê sêya dike çar. Fehm dikî? فهمت كيف؟ يعني demek ki sê istimalê ê siga fealê hene ha. Sê istimalî hene. İstimalekî müfred be ji xwe zaten yek. Te got salis ê siya yani. Salisun. Ne were? Belê. Wextê ku mudafê bal ê muşteqê jê be. Mudafê bal eyn ê ku jê çêbiye. Mesela salis mudafê bal selasê be. Rabi' bal erbe'ê be. Xamis bal xemsetê be. Dibe yekî ji wan, yekî ji wan. Salisu selasetîn yekî ji sêya. Fêm dikî? Belê. Ki mudafê bal du ê kêmê xwe be, ê ku wî yê kêm dike sewiya xwe. Mesela salisu sênî ê du dike sê. Belê. Wextê nasba wî dike eyn semanê were. Ê Belê. ku du dike sê, ê sêya dike çar were. İ'lem enne elfazel ededî ala thelâtheti eqsâmî. Tu zanibe elfazê ededa ser sê qisman e. Ne were? Belê. Yani ê ew ê eded ê jimara. Ehed wa yek jî maye jî daîmen ala qiyasî fî tedkîrî ve temîz. Daîmî gora qiyasê ye muzeker û muennesbûnê de. Muzekere re muzekere muennese re muennes e. Feyuzekkir ez xwe dibêje muzekker tê me'el muzekker we yuennethu me'el muennes. Fehmtkî? Belê. Ve huvel wahid vel îthnan. Vana yek û du doş xwe were ye. Xwazî sîxa fail bin ne sîxa fail bin. Ve ma kan ala sîxetî fail. Ê ser sîxa failê bin ew jî li gora eslê ne. Belê. Tamam. Mesela fil muzekerî wahidun ve îthnanî ve thanîn ve thalithun. Fehmtkî? Ma tu Belê. were ne were? Belê. Vel wahid vel îthnan ve ma kan ala sîxetî failî. Me got vanê ku li gora eslê tên wahid îthnan û ser sîxa failî. Mesela tequlu tu dibêjî fil muzekerî wahidun. Tinabî wahidetun. Îthnanî tinabî îthnetanî. Belê. Thanî tinabî jî thaniyetun di muzekera de. Belê. Thalithun rabi'un jî sîxê failî ila aşirîn. Dibe heta daha diçe. Belê. Ve fil muennesî di muennesa tê bêjî wahidetun tinabî jî wahidun. Ne were? Îthnetanî ya jî îthnetanî li gora luxetekî. Thaniyetun, thalîthetun, rabi'etun ila aşiriyetî. Demekî yek û du do û sîxa failê heta daha li gora eslê ye. Belê. Ve thanî ê du doya qismê du doya ma jî ala eksê qiyasî daîme. Tersa qiyasî. Fehmtkî? Belê. Yani feyuennesu me'al muzekker bi muzekker re muennes tê ve yuzekkeru me'al muennes muennes re jî muzekker tê. Ew kîjan e? Huwe ethelathetu ve tis'etu ma beynehuma sê neh û ara wan neh jî daxil. Belê. Allahümme rabbe hâzihi da'veti tammeti. Fehmtkî? Tequlu thelathetu rical. Mize bi ricalê re way selasetu hatiye muzekker hatiye. Thelatu îman. Îman cema emetê ye. Emet ew e cariye ye. Ne were? Belê. Muennese mêze pê re thelatu hatiye. Qal Allahu Teala sexxeraha aleyhim seb'a leyalin ve themaniyete eyyamin husuma. Husumen yani wal du hev. Vay seb'a leyalin. Heft şev. Leylal cema leyletê ye. Leylet muennese mêze vay seb'a pê re muzekker hatiye. Belê. Themaniyet eyyam. Eyyam cema yewme yewm muzekker mêze semaniyet pê re muennes hatiye. Tam Belê. ters hatiye. Fehmtkî? Belê. والثالث ما له حالتان إيسا إيكو قسمي يعني هو العشرة أو ده فإن استعملت مركبة أجل مركبة استعمال كرين جرت على قياسي ورا قياسي مذكرة مذكر مؤنثة مؤنث تقول 13 عبدا ميزة ثلاثة بيقول مركبة مركبة ترسي Belê. ميزة ثلاثة تسعة ترسي عبد مذكرة على ثلاثة تاتية أما 10 جو مركبة يا ميزة Belê. ورا صياتي عبد مذكرة وش مذكرة Belê. بالتذكيري 13 أمة وعشرة جاب أمة رم أنساتي ميزة ثلاثة تسعة وكاخويا بني ترساتي Belê. مثل إيجابية تنيسي عشرة تتابي وإن استعملت غير مركبة أجل عشرتنا مركبة جرت على خلاف القياس ولا خلاف القياس تقول 10 رجال بالتأنيث 10 إماء بالتذكير نوري. Belê. واعلم أن لأسماء العدد التي على وزن فاعل أربع حالات. یا تزام به اسم عدد سر وزن فاعل چار اوی هنه چار درمي وان هنه إحداها يجي ألف فرات يعني بإفراد قاشي إضافة ده بإضافة. Belê. تقول ثان ثالث رابع خامس نوري ومعناه واحد موصوف بهذه الصفة يعني إد دو ثاني يعني ikinci Belê. salis üçüncü yani essea Belê. نوري. Belê. Mesela رابع e çara خامس e penca ama e due mertebe da. Belê. فهمت كيف؟ Yani هو یکی موصوف دو یکی موصوف بس يعني e mesela e دو مرتبه دو aynı zamanda salis mesela seyemin yani e مرتبه siyade aynı zamanda. Belê. الثانية إيد دواء أن يضاف إلى ما هو مشتق منه صيغة فعل بإضافة قبال إيه مشتق جيه فتقول ثاني اثنين مزه إيد دواء جد دواء أما نا إيد دواء نا لازم إيد Belê. دواء يعني يكي جد دواء معناه إيه مش Belê. مرة بيجي إنكي قلنا إيد دواء جد دواء عندي وكافيا معناه كنا إنكي مش مرة معناه ناكي وثالث ثلاثة السيا يكي السيا يكي السيا نكو السيا السيا. Ve rabi'u erbeatin yekî ji çara. Bize ve manahu wahid min îthnin yekî ji du e, wahid min thelate yekî ji sê ye, wahid min erbeatin yekî yanî ew tê mertebeta tune. Mertebayê tune. Qal Allahu Teala îd exracehu ellezîne keferû thaniye ithneyn wextî wî derxistin kafira yekî ji dudoya bû. Ne ê dudoya Resul ne ê dudoya ye ku jê bêjî ê dudoya ye. Ne were. Bize esas vê manê teqwiya vê mana Îbn Hişam dike. Ne ê dudoya ji dudoya. Yekî ji dudoya. فهمت كيف؟ وقال الله تعالى لقد كفر الذين قالوا کافر بوون ê gotina إن الله ثالث ثلاثة Xweda yekî ji sêya ye. Wana bêj nabe Xweda ê sêya ye. Ku bêje Xweda bikine yekî. Demek ev jî mane jî esas teqwiya nîşan dike yani yekî ji sêya. فهمت كيف؟ الثالثة إيسا أن يضاف إلى ما دونه. بإضافة كبار إيه كيمش خو كقولك ثالث اثنين مثلا الدوا كديا سي بيجا معنا يأوي رابع ثلاثة إيسا كديا چار خامس أربعة إشارة كديا بيج إذا معناه جعل الاثنين بنفس ثلاثة إيكو دوا بخو تبو خو كديا سي وجعل ثلاثة بنفس أربعة إيكو سي تبلي خو كديا چار. قال الله تعالى ما يكون من نجوى ثلاثة يعني جزية وخبردان سي چنابن إلا هو رابعهم أو إي چاراية إي وانتك چار ولا خمسة دي بينج ناجفن إلا هو أساسا وانتك بينج يعني بوان راي رب العالمين. فهمت كيف؟ إيه. الرابعة إشارة أن ينصب ما دونك إكيمش خو منصوب فتقول رابع ثلاثة ميزة بتنوين رابع ونصب ثلاثة كما تقول جعل ثلاثة أربعة شد بمفعول زادجه نوري عين معنى عينية إستيات كتشا ولا يجوز مثل ذلك في المستعمل مع ما اشتق منه. طبعا النصبة دي إيكو جي مشتقة تشنابه مثلا تقول بيش ثالث ثلاثة بإضافة بيجي أنت بيش ثالث ثلاثة يعني استيات كسي سيش خو سي شنابه فهمت كيف؟ دوتا صادج بإضافة شيء خلافا للأخفش والثعلب بانغوتيا دبه أو دبيجه وشان بيجه نمسك نوري. باب هذا باب موانع الصرف مش موانع الصرف نوري. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.